Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruani liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni Ca̱ŋ Kuɔth Nyak mi no̱o̱ŋ yɛ ruac ɛmɛ, jɔw ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ mɛ danɛ ca lat Doctor Riek Gai Kok rɛy wec mi cɛ wä thi̱n. Doctor Riek Gai Kok kä Jonglei State, jɛn ramdan ɛn la governor duŋ Jonglei State. Jɛn cɛ wä kä Uror County, tëëkɛ jɔw mi cɛ wä lat ɛn wi̱nɛ mi. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam kä tin kɔn tin cɛ lat. Banɛ ruacɛ dan ɛn cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Jɛn cɛ lat ɛn ɣöö cɛ ji̱ Uror County cɛ kɛ moc kɛ payamni ti cuɔp kɛ 16. Jɛn cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ruaacni ti ŋuan ti la nyiŋ matkä kä nyiŋ malä. Kä ca jɛ luɔr bä ɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi lo̱ tɛth lɔc naath kɛ jɛ. Banɛ jɔwdan ɛn cɛ lat gua̱a̱th mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱pdan dee kɔn liŋ kɛ jɛ kɛ go̱r kɔn dee kɔn ti la̱t kɛ rut in dee kɔn kɛ liŋ. Ɛnɔ. Ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn ɛ ram mi ca kuany ɛ Kiir Mayardit kɔ bɛ mal bɛ jɛ naŋ rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi rɛy lɔkä. Ɛn canɛ jɛ liŋ ɛmɛndan ɛ lat ɛ gua̱a̱th mɛni. Kɛ go̱r kɔn bi kɔn tuɔɔk. Bor Cäär. Bor Cäär. Uror woyee. Uror woyee. Dak Yɛn woyee. Dak Yɛn woyee. Dɔw Nuɛɛr woyee. Jɔŋlɛ woyee. Jɔŋlɛ woyee. Junub Sudan woyee. Kiir Mayardit woyee. Kiir Mayardit woyee. Kiir Mayardit woyee. Ban kɛ nhiam. Kä Kuoth ba la tɛth lɔaac. A wee kɔn mat kɛ cäŋ walɛ mɛ. Dhɔran kä Uror kä Yuay. Ɛn ca kuany. Jɛn pay ŋuan yɛn. Ni cɛ nɛ pat ɛ bok. Jɛn ɛ pay ŋuan ɛn walɛ. Ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë kuany kɛ jɛ tëëkɛ pɛth ŋuan. Kɛ ɣöö jɛn pay kuany, ca jɛ kuany la kuäär Jɔŋley, cɛ mɛn ca liŋ gua̱a̱th mɔni. Kuany ɛ Kiir Mayardit, ɛnɔ, ko bɛ la kuäär Jonglei State. So canɛ jɔwdan ɛn bɛ lat gua̱a̱th mɛ canɛ jɛ liŋ kɛɛl. Please nyuak ni ri kɔ̱kiɛn ko bikɛ tekɛ ŋäc kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Kä ɣän mëë ca kuany ka̱n duɔ̱n rɛy lɔkä. Kä ŋäc yɛn ɛn kärɔɔdun. Ɛn ɣöö mi ci bi̱i̱ mi ɛ pɛn kä ji̱, mi ɛ pɛn kä ji̱, la kɔn ɛ guiy in wei. Cɛ guiy in duel muɔɔr. Wä ro̱o̱r duel maar. Kɛnɛ Nyirɔl kɛ Köp. Ɛn täämɛ jɛ wä kɛ ja̱a̱ŋ diaal. Kɛ cɛ wä kɛ Gawär. Cɛ wä bä ku ben kɛ duel maar. Bɛn tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ. Tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ. Luɔt nan cia luɔrä. Ɛ jɛn ɛ diɛw kɛ lɔcdä. Kä jɛn diɛw ɛn ɛ ɣɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö nɛnɛ riɛk tëë ciɛ mani. Ɛ walɛ cia nyoth. Ɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ ciɛ mari. La yɛn ɛ luɔt nan cia luɔrä. Ɣän Ɛ ɣän wur mi di̱i̱t. Kä cä lät. Mëë na wä bä luny kä kuäär ɛmɛ. Bä ben kä wilaya. Dee la riɛk nhökdä. Kɛ yellow. Kä nän kuäär Jɔŋley ɛ thuɔ̱k. Lakin la Nuɛr wen ni bä bul la mat jɔ buɔl mɛ. Ciɛ thuɔ̱k. Ɣän mat ni bul lɔkä jɔ buɔl Jɔŋley. Go̱o̱r ni käk. Bi dee copä kä Lɔw. Kä min go̱o̱rä. Ɛ nhökdä kɛ yɛ. Kɔn diaal kɛ kɔn ja̱a̱l ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cam bia do̱raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Min doth raar kärɔa kä raan ɛ kɛɛdu. Ɛ kɛɛdu. Ŋu ci lat dɔ? Ŋu ci lat wi̱i̱du mɔ? Ɛ jɛn doth raar. Tëë mi la tëë mi lɔw. Mi ci tuɔɔk run ɛmɛdan ruɔn ɛ kak kɛ waat. Ɛ SPLA. Te Doctor Gäräŋ te ko̱r ɛmɔ. Ca tɔw kä Nyɛkoor. Ci dee ko̱r ɛ wä kä waat. Cɛ jɛ la bɛ tekɛ waat cɛ wä jo̱o̱c. Mëë cɛ jo̱o̱c. Cɛ wä kɔɔrɛ män mëë cop ni wä Madiŋ. Mëë cɛ Madiŋ ŋuɔ. Ca jiɛ kui̱c ɣöö nɛ jɛ la cɛ rɔ bi nyɔk luny kä waat. Ci na ben ŋäc Nyɛkoor. Ca Doctor Gäräŋ mi jiɔn nɛ jɛ la bi cɛ jiɛn kä cɛ bi luny jɔw. Wanɛ kä waat, wanɛ bɛr kam nhial. Kä waat. Ci Gäräŋ cɛ cop kä waat kɛ thiaŋ. Mi ciek kɛ nɛmɛ. Kɛ saa 5 tëë wi̱c. Kä ŋäc kɔn ɛ bɛl ca dee kam nhial kɛ wäär. Cɛ gari jiäk a jiɛ gari ko̱o̱r. Kɛn diaal kan tëëkä kä liŋ kɛ ruac ɛ lat ɛmɛ. Jiäk a jiɛ tekɛ dhɔr ma peth nan. Dhɔr ma te jiɛ dan. Mëë tekɛ nimni. Ɛ jɛn te na nyuur ɛ thi̱n ɔ. Min ci Gäräŋ ben. Cɛ bɛ jiök yɛn ni konɛ wanɛ jɛynɛ. Ca jiök wä nanikä. Kɛ wanɛ kɛ waat. Ca jiök ɛ jɛn waat nɛmɛ kuäär. Cɛ wä ga̱r ɛ ciɛ jɛn cäŋ bɛ puɔ̱ny. Ŋa̱n ni kɔt. Wanɛ ŋa̱n wä kɛ waat. Ca wee ciɛ jɛn waat nɛmɛ. Jɔak ŋa̱n kä diɔ̱ɔ̱k. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Cu Gäräŋ wä jiɛ kui̱ wä nɛ ciɛ mɔŋ. Ca kaŋ ni jɛ. Jiɛ waat. Cɛ riet gari. Cɛ jiö nɛ dee raan waat gar kuɔth gua̱l. Kuɔth thil nyuuthɛ. Kɛ ciötdɛ di̱t dee gar kuɔth gua̱l. Kɛn a guil. Ɛ ɣän ci Kuoth ɛ moc kɛ muc. Cä lät. Ca ciötdä ca ŋäc. Yuay ɛmɛ yiɛth ɣän piny. Kuɔn ɛ gat köör gat wa̱a̱. Ɛ wur jal kuɔny war. Kɛ gat warɛ. Ɣän kuäärɛ käp UN. Kä ɣär kɛ Riek Machar. Nɛmɛ tɛm ni thi̱n. Cɛ wee ko̱r naŋni yɛ kui̱ yiër, naŋni yɛ kui̱ waŋ. Gaŋni rɛ cieŋ. Banɛ ma ta̱a̱ lɛ. Cu gat ko̱r. Kɛnɛ wur cɔal i̱ gat warɛ kɛ kuɔny war. Dee ka̱p kɛ rath. Cua ruacdä cua mɔ. Cua ma ta̱a̱ ben kuay wanɛ mɛ. Wa yuay tëëkɛ jiath kɛl. Thilɛ rum mɛ. Tëë jiath kɛl. Ɛn jiath ëëdan. Cua cu dhɔŋ ɛ kɔam ben piɛny. Kɛnɛ wur cɔal Taban Juc kɛ Kuël Simon. Kɛn kua̱r ëë ca kuany. Cä kuɔny Tut kɛnɛ Ciɛ Nyay Käny diaal. Te kui̱ cuëëc jiath mɔ. Te Gathɔn Gatluak. Tëë kui̱ cam. Cɛ kɛ nɛn ni lɛl. Mëë ba jiök ɛna ca yɛn luk thiɛɛni. Kɛ kɛn ɛ kual gaŋ rɔ la tiek. Ci yuay rɛk. Ci yuay rɛ thi̱n. Kɛn ko̱r ɛ nyɔk kac kui̱. Ɣän la carɛ jɛ. Mi wi̱i̱ kä Aweil. Mi thiec Riek Gai biɛ wee Riek Gai ŋa̱c yɛ. Mi wä kä Yambio biɛ ŋa̱c. Lakin wä na ben dhɔrɔ yɔ. La Lɔw. Jɛ nɛy kɔn la Lɔw. Ciötdä. Kɛnɛ mɛ nɛn kɛ mɛ rɛy lɔkä cätkɛ. Cikɛ cät. Yɛn ran cua nhɔm. Mëë ci kuäär Kiir, mëë cɛ wä jiɔn nɛ ji̱n wer kä Jɔŋlɛ. Cua nhɔm. Kɛ bä bul lɔkä bä par. Kuɔr buɔt Jɔŋlɛ. Kä ciɛ lat ɣän bä. Kä ruaadɛ. Ni ŋun dɛn kä lar nɛ mani Kuoth tɛ kui̱ man ɛn. Kui̱ man ɛn nɔŋ mɔ. Bä Jɔŋlɛ bä lät kɛ puc kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Lakin di lɔcdɛ kɔn nɛ bä lɔw bä lät kɛ. Wa te jɔ ba ŋa̱c. Ci det kɛ ŋuɛ̈n mɛ. Ca bi lar yet dee dan. Ni mɛ cɛ dee a yuay diɛ ga̱a̱y. Kɛ thilɛ mi nyuuthɛ. Kɛ cia ruac in täämɛ ni. Cia ruac in diaal. Nyiɛ kɔn. Mi ci gat gat ca ŋuɛt. Ŋuɛt jɛ. Kä tuɔɔk wi̱n a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä tɔrɔ kɛ cie ma̱a̱rɛ. Ciek cie ma̱a̱ri. Täämɛ kap kɛ raan ni ɛn wanɛ mɛ. Ciek yan mi go̱o̱r diɛn. Yan mi go̱o̱r diɛn cia ti jɔɔrɛ ti kɔrɛn. Ciek ni bɛ la wi̱i̱ ɛ bä wä ni kɔr yan. Bä guiy kä ba dee guiy kɛ ba dee guiy kɛɛl kɔn ji̱. Ɛn duɔ̱ɔ̱mä. Ai, cɛ bi dieth dhɔk. Dini kɔ̱kiɛn diaal. Cä kɛ ŋäc. Mɛ cia mal nɔ. Ɛn te wä riɛk ti ɛ kui̱ kumɛ. Cɛ lɛ te kui̱dun. Kumɛ la kan ɣöö nɛ ilɛ lɔŋ ca ilɛ ɣöö nɛ tek dɔw tek ko̱o̱r tek ŋu ka kɛ kumɛ. Ey ma jɛ nɔn cia lar kɛ. Ɣöö thilɛ ɣöö gak kɛ kumɛ. Mɛ ba lo̱w lat dɔ. Lɛn ni lɛ lip mɛ ni mɛy. Ba lɛ lar kɔn ni ba lɛ wä kan ni. Kä guɛy yɛ ti duɔ ba kan thin. Ɣän panɛ jɛ. Jɛ wä kɛ kuäär Kiir. Lam ni television cɛ nɛn. Inɛ jɛ kɔn kuäär. Wä cɛ jiɔn wakä yuay. Ai. Jiɔ nyay ni tɔrɔ. Bɛ ɣöö thil malä. Ɛ jɛn i̱ yɛn ŋuani. Ɛ ɣän ni cia nɛn ɛ wanɛ mɛ. Cä bä kɛ ciötdä. Bakɛ ciöt kua̱ran ni Kiir. Jɛn kɛ ruaacni kɔn i̱ cia la̱t kɛ diaal bä kɛ nyɔk kap bä kɛ kapɛ. Lakin ɣän bikɛ guɔ̱ɔ̱rɔ kɛ ɣän waŋdun bä. Ɣän lɔaar. Kä ɣän lär Kiir. Bä da̱ŋ rɛw tɔ tekɛ ɣä. Lɔcdä tɛthɛ kɛ mal cia käpɛ. Kamdun ɛ Gawär. Kamdun kɛ ja̱a̱ŋ dɔw. Kamdun kɛ kumɛ. Kamdun ɛ Murle. Kɔn kɔc wamɛ känɛ mi tuɔɔk. Känɛ mi tuɔɔk. Kä muc mi di̱i̱t mi bɛ lar cukran kɛ jɛ. Kɔn ruel cɛ yɛ la naat ni cuŋänu. Ɛn dol dɔ̱ŋ dee te ŋäni yɛ biɔm nɛnɛ go̱o̱r kɛ ruak, go̱o̱r kɛ ruak jɛpɛ. Yɛ guɔ la wathkɛ. Kɛn täämɛ cɛ thil. Pay ben kɛn kɛ duɔli. Nɔmɔ mi gɔaa. Kɛ ni̱n ɛ bä tɔ bia wä kɛ gat ko̱o̱r. Banɛ bɛɛr wä yiath piny kä wi̱c kɔl. Manɛ duɔ̱ɔ̱r ca päl wi̱c kɔl manɛ cu jiɛ. Wä ca nhɔmɛ ni kɛ wacɛ. Wä bɛr in bo̱o̱r bakɛ wä cuŋ. Min a wä kä Gadiaŋ kɛ ja̱a̱ŋ cuɔw. Banɛ wä kä wi̱c kɔl kɔn Lɔw. Ban lot kɛ nɛn cuali wunu. Run mi nhɔk Kuothɛ. Bi gɔlä bɛ ben. Ai. Kä thilɛ ŋak nɔm bä kɔn mi ŋak kɛ jɛ. Bä jɛn nhɔwä mal. Kä nhɔk kɔn mal. Kuanɛ moc kɛ loc. Mi banɛ yian thi̱n. Canɛ bi lan yɛ kɛ lɛpdan. Ai. Banɛ moc loc run wä gɔlä mi wee wä ben. Tin diaal ri diaal cia lät. Ɣän ma̱a̱kɛ. Duŋ duel gɔrä, duŋ duel wal, duŋ piɛri, duŋ ɣän nɛ bɛ tekɛ piɛri, kɛ duɔ̱ɔ̱p la wek kɛ gɔk. Tɔ diaal tɔ banɛ lät thi̱n. Nukta nan ca lat ɛ wur ca lät Kɔambär. Ɛ nukta muhim. Ɣän nɛni tɛ kɔn tɛ wä köpɛ. Cɛ wä ruac kɛ gaat Köpɛ kä duɔl mi ciek ɛn ɛmɛ. Cɛ wä jiök gaat ni mëë kuɛ ben ni mään ɛ Turuk. Mi nyieny 200. Tëë ji̱ lueek ni ca lueek kiɛ nuel waŋ ni kiɛ ca däk kiɛ ca ɣɔk kiɛ döth bi na jiɛn. La gueny ni wi̱c ko̱o̱r. Kɛ ko̱o̱r diaal canɛ kɛ nɛn. Ci nyanyɛ wan kɛnɛ jɛ ci nyieny. Go̱o̱mi ca jɛ lap juɔc thi̱n ɛ nyanyɛ wan. Ci kɔn ɛ nyuth thi̱n. Kä mi jɛ lap lɛ wä ben i̱ yɔɔr. Ɛ cɛ nyanyɛ wan juɔc. Ci kɔn ɛ nyuur thi̱n. SPLA bä kɛnɛ nyanyɛ tuuk cikɛ nyieny. Canɛ dho̱r kɔn mɛ päl. Kɛ nyieny 200 juɔc kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ ɣän ni yɛn kɛ yɛn caamni nyuɔl la caamni. Tekɛ jiö cap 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 kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ rɛ yaŋ. Yaŋ mi tuɔl kɛ jɛ. Tëë jɛ 200. Cia mi liŋ nɛnɛ i̱ cuɛ loc döth ŋuɔc ni kɔt tuɔt mi. La yɛ thiee cia mi liŋ. Ca pek ni lo̱cdɛ mi cikɛ yiëë 200 tëë ni cuŋä. Cä ŋuɔrä bä. Mi tuut mi rɔɔdɛ jakä juɔc kɛ jɛ. Ɛ duunɛ. Mi kɛn gat jiɛn wän kä tuut ɛmɛ. Bɛ gat bä jiɛk kɛn tuut ɛmɛ. Kä yɛn cap. Kä yɛn cap. Ay. Mi nyieny 200 ɛ kɛ nyieny. Mɔ tɛɛr kɛn ɔ ba duundiɛn moc kɛ loc. Thilɛ cap i̱ cɔal i̱ IG i̱ kiɛ IO. Ɛ ji̱n kuäär kumɛ. Ji̱n bok ɛmɛ ji̱n bok kumɛ. Kumɛ ŋa? Kumɛ Gatko̱r Gatluak. Gatko̱r Gatluak ɛ kumɛ. Ɛ kumɛ ŋa? Ɛ kumɛ Riɛk Gai la governor. Riɛk Gai ɛ governor yɛ rɔni. Yɛ rɔrɛ kɛ Kiir Mayardit. I̱ ku jal kɛ kumɛ Yɛl kä jɛl kɛ kumɛ Dɛɛr kä jɛl kɛ kumɛ ŋu. In diaal kɛ yɛn ji̱ kum. Mi wä kɛ rɔ ben cäŋ kɛɛl dhämän dee habada. Bi gaat cik rɔ da̱a̱k. Duɔl lat jɔɔr. Ba nyinkiɛn mi kuɛn. Ŋu ci lɛl. Jɛn bɛ gar kɛ gar la ji̱ bɔl man ni kɔn. Jɛn bɛ kɛ. Wä cäŋ kɛɛl bia wä guny kɛ. Mëë danɛ cuc nɛ cia te yɛn ɣä. La wee kä mëë nɛ ben kɛɛl kɛ wal. Ci nɛ nyin ku ci nɛ kɛ. Jɛn a tuɔɔk. Ŋu piu kɛ duel gɔrä kɛ ŋu kɛ car ci nɛ kɛ lɛt. Kä thuɔɔc tuɔɔn yɛn. Bä ca lät ca kɛ da̱a̱k. Mi lät ɛ ɣän ciɛ lät ɣän. Lat ɛ jɛ kɛ ciötdiɛn. Kɛ nɔŋdiɛn. Jɛn jiök kɛ yɛn wanɛ wä. Ban ruac kɛ nɛɛkɔn. Bɛ ɣän kamnɛ wei. Kamnɛ wei. Kamnɛ wei. Ti ŋuan canɛ ŋɛ nɛn ɣä. Ti lat kɛ ma wi̱c. Ŋuan lɔcdu kɛɛliw di wan wakä waat ciɛ bi cop. Cäŋ ni kɔn lɛ ti tɛw nɛm ti. Ti cop kiɛn tiɛt ti. Di jɔl pa̱k kɛ wädu waat kɔn nɛ ci wä tekɛ kɛ nyɛc. Ci wä te pi̱w. Ɣän dɛl lɛ ma na. Dɛl lɛ ma Junubin. Kɛ thuruk, thuruk. Cɛ rɛ Kuoth. Kɛ kɛnɛ ida̱a̱n rɛw tin dee inä kä thilɛ bɛl. Jɔw liŋ yɛn ɛmɛ go̱r jɛn ɔ di pal piny kɛ liɛŋdä, jɔw jɔak ɛmɛ. Jɛn thuruk cɛ dee kɛ Kuoth, bia mɛn da̱a̱n ɛn thop, kɛ message ɛmɛ bia jɛ liŋ bɛ nyɔk kɛ mɛ ŋa̱rɛ jɛ. Thuruk cɛ rɛ Kuoth so liŋ a jɛ gɔaa, ɛn wanɛ thin. Dee Kuoth inä. Kä bi wä cɔl i̱ githith dan ɛmɛ. Muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn to ɛn githith ɛn pal. Bɛ tuɔk kɔn ɛnɛ gua̱a̱ra nɛnɛ kɔn dee nɛ i̱ tɛth lɔaac. Ɛ jɛ raan jɛ naan jɛ nɛ nhiamdu. Jɛ li̱w raan. Kɛ cia dee tɛɛr yɛn jɛ. Cɛ rɛ kɛ kumɛ. Kumɛ jɛn tekɛ jɛ cuɔ̱ŋɔ. Jɛ mi te yɛn täämɛ nɛmɛ. Ma la kum yɛ din. Ca duɔ̱ɔ̱r kɔn ca liŋ duɔ̱ɔ̱r. Mum yi kuɔl cuɔlɛ kum ni gatdɛ, gatdɛ Tut. Ca Tut tëëkɛ go̱o̱ny kɛ raan. Tut Kuɔl. Ca Tut moc duer, ca moc duer ɛn kua̱r kɔ̱kiɛn, ca moc duer ɛn kua̱r kɔ̱kiɛn. Kä kuɔlɛ jɛn bok ɛn, jɛn bok in di̱i̱t. Mëë ca wä kam riet ti ji̱n riet. Cɛ wen ɛn ɛ kulɛ tɛkɛ cuɔ̱ŋ. Ɛn ɛmɛ cuɔ̱ŋ Tut. Cuɛ ruac gan kɔn cuɛ ga. I̱ na dee wä ŋɛ̈r yɛ wä mɛ ku yɛn ɛ ŋɛ̈r yɛn Tut dee bä ku ci wä ni. Yɛn la bok. Cua ruac nɔ cua luɔth ko ɛ kuäär. Ɛ gathi. Gathi bɛ yi kum. Nhiam ganku. Kɛ ciɛ muɔr diaal. Mi cɛ kɛɛt ɛ cɛ ka̱n la wi̱i̱ lɛ mi naan. Gän ŋa̱ŋ ɛmɛ cɛ kum kɛ ŋääk mäni lia̱a̱dɛ. Bɛ tarbiya yɔt ɛ tuth. Bi lɛ ŋa̱ŋ nɔ bɛ jiɛn. Bi duɔni jiɛn wanɔ bia wä raar. Kä ba ŋa̱w ɛ kui̱. Jɛn Kuoth kɛnɛ kumɛ lɛ kiɛn ɛ kɛn. Kɔn ŋäc kɔnɛ. Ni kɛ ruɔ̱dan. Nɛy te ca Ŋundɛŋ gak. Tekɛ di. Kui̱c kɔn lɛ̈ɛ̈ŋkiɛn. Nɛy te ca Wutnɛŋ gak, nɛy te ca Ŋundɛŋ gak. Jɛn thilɛ kɔn ŋa̱ liŋ. Wä nɛ ŋa̱ mɛ cɛ Ŋundɛŋ cɛ gak. Kä ŋu ben mɛ cuɛ jiɛ. Kɛnɛ tuɔɔk. Kä ŋa̱ mɛ cɛ Ŋundɛŋ cuɛ läŋ kɛ ta̱a̱ tëk. Kɛnɛ muc muc. Cikɛ rɛydan. Kä kɔn ɣän ɛn cuanɛ kumɛ ciɛ raan. Ciɛ ɣän, ciɛ Gatkuɔr, ciɛ Kiir Mayardit, ciɛ Bol Mel. Kumɛ kum mi ca mat nɛy diaal. Cuanɛ yɛ gak. Wanɛ ɣä gak. Lim ciek ɛ tiri ni kɛn Baibol ŋäc kɛ thi̱n. Nɛy tëë ca Jesus gak. Ma ca gak. Lakin bä cuɛ kɛy Kuoth. Cɛ kɛ kam ëë cɛ kam kɛ la mi jiääk. Jiäk kɛ mäni ɛ walɛ. Nɛ Ŋundɛŋ tëë jiäk kɛ bä jiäk kɛ mäni ɛ walɛ. Nɛ Ŋundɛŋ tëë kam gɔɔy gɔɔy ɛ mäni ɛn. Ɛ diɛw jɛ cia ruac ɛ lat mɔ cia jɛ liŋ, a ruac nyin kɛ ɣöö dee Kiir Mayardit dee jɛ luɔth. Ko mi ci raan cɛ gak kɛ Kiir Mayardit dee ji̱ näk kɛ Kiir kä thilɛ mi dee lɛl raan. So jɛn nyoth ɛmɔ. Guic ɛn ɣöö Nuääri dee kɛn Kiir Mayardit dee kɛn ɛ dhil luɔth, ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca Kuoth bä ca jɛ luɔth kɛ jɛ. Right now mi guic jɛ ɛn ɣöö ba Kiir Mayardit ba jɛ luɔth, right? Ŋäc yɛn ɛ näk ɛ gaat tini. Ŋa̱ mi ci mi ruac kä kɛn kua̱r ɛn ɣöö bɛ lar ɛn ɣöö Kiir Mayardit näk Nuääri mɔ jiäkä. Ca na näk kä Nasir, ca na näk kä Fangak. Bukɛ na kɛ riɛn nhiali kä thil mi lat kɛn kɛn kua̱r ti̱ti̱ni. Kɛ jɛn dee kä luɔth ce̱tkɛ kuth. Okay. Walɛ. Ɣän kɔn manɛ rɔ kɛ kum. A jɛn ciaŋ ciaŋ kɛ wei. Bi kulɛ go̱r cuŋ kä jɛ. Bi go̱r cuŋ kä jɛ. Ɣän. Gua, jɛn gua̱thdan go̱r ɛn ɣöö dee kɔn pek thi̱n, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱r jɛn ɣöö ji̱n deri lɛr mɛ dee nyuak ni di kɔ̱kiɛn, ko dee kɛ kulɛ cop. Ɛni banɛ jek mɛ dee diɛn bia tekɛ mal, bye bye.